Bonjour Behamegi, درود. اولین ویدیو امروز بخونیم déjeuner du matin. یعنی چی؟ یعنی déjeuner یعنی نهار معمولا، ولی الان matin داریم. matin میشه صبح، پس نهار صبح میشه صبحانه، نه؟ پس déjeuner du matin. Du یعنی مثلا نهار صبح، نهاره، اوکی، برای connection. کی خوندش؟ ژاک پریور اسمشه. ژاک پریور. بریم. Il یعنی او. Il ami. ami میشه خب il میشه او. ami فعله یعنی ریخت. ریخت چی؟ قهوه. قهوه میشه café. le café. پس il a mis le café. Il a mis le café کجا؟ où? dans در dans la tasse. فنجون. tasse فنجون. dans la tasse. Il a mis چی؟ le lait. lait میشه شیر. پس او شیر رو ریخت. ببخشید. کجا؟ dans la tasse دوباره de café یعنی در فنجون قهوه. dans la tasse de café. خب بخونیم. il a mis le café dans la tasse. il a mis le lait شیر dans la tasse de café. il a mis, ok, الان بلدی. donc او ریخت چی؟ le sucre شکر. بگو sucre. le sucre. il a mis le sucre کجا؟ dans در le café au lait در قهوه با شیر. اوکی؟ یا شیر قهوه. اوکی؟ dans le café au lait. اوکی؟ avec میشه با. تکرار کن. avec la petite cuillère. cuillère میشه قاشق. کوچک petite قاشق cuillère. la article. la petite cuillère. خب بعدش il a tourné. il a tourné. اینجا
او میدونی اتونه یعنی دور زدن، ولی الان اینجا اتونه میشه هم زد. میتونی بگی تورنه، فعل تورنه یا mélanger. اوکی؟ بگو tourner, mélanger. Il a tourné. خب. Il a bu. A bu. خب. A bu میشه نوشید. A bu. نوشید فعل برای او. Il. خب گذشته. A bu. اوکی. Il a bu. او نوشید. چی نوشید؟ Le café au lait. قهوه با شیر. اینجا ببین. Il a mis. Il a mis. Il a mis. Il a tourné. Il a bu. این فعل ها passé composé هستن. passé composé passé یعنی گذشته. برای بگیم ami, il a mis, etc. فعل داشتن استفاده میکنیم. il a تنها میشه او داره یا دارد. او دارد. ولی با می با این participe passé گذشته شد. خب پس میگیم il a mis یا il a tourné گذشته. passé composé. Il a bu نوشید. passé. خب on continue. Il a bu نوشید. Le café au lait et میشه va. Et il a reposé. A reposer اینجا یعنی سر جایش گذشت. اوکی؟ پس مثلا il a posé یعنی گذشت، ولی il a reposé یعنی گذشت دوباره. اوکی؟ این یعنی دوباره. اوکی؟ il a reposé چی؟ la tasse. La tasse چی بود؟ فنجون. Et il a reposé la tasse. مثلا روی میز. نه؟ Il a reposé la tasse. Sans me parler. یعنی چی؟ sans اینجا میشه بدونه. بدون اینکه با من تو فرانسوی میشه با من، به من، بهم و منو. اوکی؟ ستا. اینجا با من. چرا؟ پس چون پخلی حرف زدن. بدون اینکه با من حرف زدن.
اوکی یا اینجا تو فارسی بدون اینکه با من حرف بزنم اوکی ولی اینجا فعل parler اینجا parler فعل مصدره خب بعدش il a allumé اینجا فعل allumé یعنی چی؟ یعنی روشن کردن اینجا گذشته پس کمپوزه با او میشه روشن کرد il a allumé allumé چی؟ il a allumé quoi? une یک cigarette cigarette تو فرانسوی سیگار یعنی سیگارت بزرگ اوکی خیلی بزرگ سیگارت یعنی سیگار کوچیک اوکی تو فارسی میگیم سیگار تو فرانسوی میشه سیگارت une cigarette پس il a allumé une cigarette il a fait فعل کردن ولی اینجا سخت اوکی او سخت چی؟ des ronds اوکی des ronds des ronds آلخه اوکی آلخه ها اوکی جمع آلخه ها با چی؟ avec با la fumée دود اوکی fumée یعنی دود ولی فعل fumée داریم یعنی کشیدن اوکی کشیدن اوکی donc fumer une cigarette fumer une cigarette پس la fumée میشه دود fumer میشه کشیدن خب il a mis اوکی او گذشت چی؟ les cendres rockstar اوکی rockstar il a mis les cendres کجا؟ dans در dans le cendrier زیر سیگاری les cendres le cendrier اوکی خیلی نزدیکن sans بدون اینکه me با من parler چی بود؟ حرف زدن اوکی بدون اینکه با من حرف بزند خب sans بدون اینکه me اینجا با من نه اینجا به هم چرا؟ چون regarder فعل regarder یعنی نگاه کردن اوکی نگاه کردن پس بدون اینکه به من نگاه کردن یا نگاه کند خب پس sans me parler sans me regarder il s'est levé اینجا پس کمپوزه هم هست ولی با فعل بودن
با فعل داشتن نه، با فعل بودن. یعنی چی؟ s'élever یعنی بلند شد. اوکی؟ پس ببخشید او بلند شد. Il s'est levé. Il a mis ou گذاشت son chapeau. chapeau میشه کلاه. کلاهش. chapeau کلاه اش son chapeau sur زیر سر میشه tête la tête پس sur la tête زیر سر خب بر سر. Il a mis son manteau. manteau میدونید چیه؟ manteau اش son manteau. Son manteau de pluie. pluie میشه باران. manteau برای باران. خب یا manteau یه باران. اوکی؟ manteau de pluie. چرا؟ parce que یعنی چون. اوکی؟ parce que ولی وقتی که صحبت میکنیم میگیم parce que. اوکی؟ parce que. parce que quoi؟ چون چی؟ il pleuvait. il pleuvait باران میبارید. اوکی؟ باران میبارید. il pleuvait. Okay. Eva, il est parti. رفت. اوکی؟ با فعل بودن. il est ou هست. il est parti. et با parti میشه رفت. il est parti sous یعنی رو ببخشید زیر چی؟ زیر la pluie. باران. زیر باران. sans une parole اینجا sans une چون voyelle u پس sans une parole. parole یکم سخته با من. sans میدونی چیه؟ بدون اینکه. une یک parole اینجا کلمه که میگیم. پس میتونی بگیم بدون اینکه حتی یک کلمه. به هم بگو اگه درسته یا نه. و sans بدون اینکه me regarder. me به من regarder نگاه کردن. sans me regarder. Et moi, va man, j'ai pris. اینجا je هست. من. je یعنی من. et moi اینجا je مثل انگلیسی میگیم I ولی اینجا moi میشه me. okay like and me I. تو فرانسوی میگیم et moi je j'ai pris یعنی گرفتم. خب اینجا با فعل داشتن برای je. اوکی؟
ou داشت میگیم il a من او داشت ببخشید نه او داره میگیم il a و من دارم میگیم j'ai ولی با pris میشه گرفتم j'ai pris پس et moi j'ai pris ma tête میشه سر ma tête ma tête dans در ma main یعنی دست دستم ma main ma tête dans ma main va et j'ai pleuré گریه کردم تمام خب بخونیم Déjeuner du matin de Jacques Prévert. Il a mis le café dans la tasse. Il a mis le lait shir dans la tasse de café. Il a mis le sucre dans le café au lait. Avec la petite cuillère, il a tourné. Il a bu le café au lait. Il a bu le café au lait et il a reposé la tasse sans me parler. Il a allumé une cigarette. Il a fait des ronds avec la fumée. Il a mis les cendres dans le cendrier. Sans me parler, sans me regarder. Il s'est levé. Il a mis son chapeau sur la tête. Il a mis son manteau de pluie parce qu'il pleuvait. Et il est parti sous la pluie, sans une parole, sans me regarder. Et moi, j'ai pris ma tête dans ma main et j'ai pleuré. دوست داشتی؟ مرسی تا فعلا خداحافظ